Yaagaruka enyima. Abavugi ba bodaboda omuri Nsiika Town Council omuri Bweju baashaba okwehara engambo zitarikubombeka hamwe n'okukorera hamwe kutunguura entaasya yaabo omu maka. Kurugiirira ahari Meeya wa Nsiika, omurimo ogutarimu kukwatanisa tigukaatunguuka n'ahabw'ekyo aba baine kukyehara. Ekyo mukiraazemu munonga. Ku mwaba muri bodaboda omuntu yaabagiriraho emicwe mibi, mugire akakiiko ka disciplinary committee mumuteekyemu. Mugire ngu ngaakurugirira emitwarize yaawe kubanza kutemura nk'aba bodaboda. Mumuhane then mugumizemu hamwe. Mbwenu n'ahabw'ekyo akakiiko akariho aka bodaboda kainemu owa disiplinary arikukakurira. Haagira ngu haine kuba nk'orugambo nibeetana, omuntu akuba aine nk'emicwe mibi bamukansoringa hasigara ekibiina kigyenda omu maisho. Aba bodaboda abaayetaba omu rukiiko oru baaraganisa okukora n'amaani na munonga omu mwaka ogu omusya okwetunguura. Ngume ningyezaho nk'aba boda bataahi bangye, baingi nibatureeba nk'abantu abataine puroguraamu, baingi nibatureeba nk'abantu abatakubaasa kukora ebintu by'entunguuka munonga. Nimpiga aba boda ku oraabe ori memba wa boda wa Nsiika siteegi, omuntu yaahika owaawe amanye niyaaza owa memba wa Nsiika boda boda siteegi bareebe ni boda oine eki ogiihiremu, bareebe n'omuka oine eki oine, bareebe mbwenu nitukora amaka gaitu bamanye ni boda tigukiri murimo gw'okuzaanazaana, n'omurimo ogusitungwire gukasitwara ahaiguru munonga. Aba boda boda nibatwara nk'abayaayi kwonka twinemu abantu abetegyereize, twinemu abashomire, twinemu buri omwe weena omu rurengo rwona. Nk'omurimo gwangye, tihaine muntu atwire omukazi akamukwata akabina, tihaine muntu atwire omuntu akamwiba, mbwenu omurimo gwangye ngukozire gye munonga, niinyongyera okuteera omuranga arayagaruka yanyija nk'omushabazi ninza kumuteera kibooko 12 nk'ezamba ezi yatairemu. Richard Tumwine orikukurira aba boda boda yaashaba bagyenzi be kutamu amaani kandi n'okwehara amabanja agarikugarura entaasya yaabo enyima. Mwebare kukora ekintu eki, naanye nyenka ku ndi omu kooti nimpurira nyijwire omutima guri ogu nyijwiremu ahabwo omutima ogu mwanyereka. Mwaguma nimukora muti tihaine ekiratureme. Ninza kukora buri kimwe kyona ekirabaasike kwonka ahi naashobya naanye mumpabure. Omukoro gwaitu gw'okusiima Ruhanga ahabw'okuba aturabize omuri butandu twahika omu mwaka ogu turi abahuriire so nikyo twayeteranira aha twasiiba omukoro gwaitu nitunywa, niturya, nitushemererwa ahabw'ebi Ruhanga atukoreire. Gashakwa Juliet Kyarisiima.